の関係者、そして男性。Masalahnya sekarang waktunya dia tampil, tapi aku tidak bisa menghubunginya. คนอ้าวเชิญจ้าからお父さんたちにははい、預かります。ダメです、返してちょっと。誰だ。服部平次君。ああ、やっと会えたな。ファーイースト。Teammates tayo at hindi itong oras para magtalo. Ha! Ewan ko sa'yo! Mayaman ka nga! Bigay ka naman! Ne. Captain, naiinis ka na rin ba tulad ng iba kapag nakikita mo ako? Ano ka ba? Hindi no! おじさんを無罪にするように。Mang patibong to ng Eldorado para tuluyang mawala ang interes ni Kyosuke sa soccer. Tama ba ang hinala ko? Siguro nga. At gumana naman ang plano nila. Matapos si Kyosuke, ako naman ang target nila. ほら、ハンカチに刺繍されてるだろ。マリってよ。Chief Pariatsky! Da! Estou obtimitirati!